מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת חגיגה דף י עמוד א'. לאמיר נעמען די לעצטע ניין שורות דף ט' עמוד ב'. לאמיר גיין מיט די צוויי פינטלעך. אין די משנה איז געשטאנען, רבי שמעון בן מנסיא אומר, איזה הוא מעוות לא יוכל לתקון, זה הבא על הערווה והוליד ממנה ממזר. מען גייט דעם פסוק, וואס די פסוק זאגט אונז מעוות לא יוכל לתקון, א מענטש א פארבויגענע זאך קען שוין מער נישט גיין פאררעכטן, געקומען רבי שמעון בן מנסיא האט מסביר געווען, מען רעדט דארט פון א מענטש האט בועל געווען א פרוי לא עלינו, און נאך מער ווי דאס הוליד ממנה ממזר, דאס איז א זאך וואס מען קען שוין נישט גיין פאררעכטן, אפילו עס וועלן מאכן תשובה, למעשה קוק, דו האסט דא איבערגעלאזט קינדער, א ממזר האסטו דא באשאפן, פון דעם זאלסטו וויסן אויף דיר איז נישט דא קיין תשובה. ווי מ'האט שוין אויסגעשמועסט אנדערע זאגן, אוודאי נישט צו זאגן אז ס'נישט דא קיין תשובה בכלל, אוודאי יעדער איינער אויף יעדע עבירה קען מען מאכן תשובה, נאר וואס, די געדאנק איז אז דו וועסט מאכן תשובה, אבער מענטשן וועלן געדענקן. דאס הייסט צו זאגן יעדע עבירה וואס א מענטש מאכט, די מענטשן פארגעסן, די מענטש האט געמאכט תשובה, מיטן אייבערשטן האט ער זיך מסדר געווען, און מיט די מענטשן אויך, די זאך ווערט פארגעסן, ווייל, okay, האט גע'גנב'עט אמאל, האט עפעס צוגענומען, וואס עס זאל נאר זיין, ס'איז עפעס א קליינע עבירה'לע, און די מענטשן פארגעסן עס. אבער דא דרייט זיך א ממזר א גאנצע צייט, קוק, יא, ס'איז זייער שיין, אבער קוק, דא האסטו א קינד וואס איז א ממזר, און פאר דעם זאלסטו וויסן, אויף דעם גייט דער פסוק, מעוות לא יוכל לתקון. און אויף דעם די גמרא מדייק, הוליד אין להוליד לא. וואס מען זעט פון רבי שמעון מנסיא, ער זאגט זאלסטו וויסן, איך לייג ארויף א דגוש אויפן חלק פון הוליד. דאס הייסט, דער מענטש האט בועל געווען, אבער דאס אליינס וואלט נאכנישט געווען קיין עוולה אליינס צו זאגן ס'איז אזוי געפערליך אז מעוות לא יוכל לתקון. אז די פאקט איז האסט אויכעט מוליד געווען פון דעם א ממזר, דאס מאכט עס יעצט קאלע. און אויף דעם פרעגט די גמרא ס'נישט אמת. והתניא האבן געלערנט אין א ברייתא, די זעלבע רבי שמעון בן מנסיא אומר, גונב אדם אפשר שיחזיר גנבו ויתקן. א מענטש גנב'עט עפעס א חפץ פון א חבר, אוודאי געטון א עוולה, אוודאי האסטו אים בא'גנב'עט, אבער ס'איז דא אן עצה, צאל אים צוריק, מיט דעם קענסטו מאכן תשובה, און מיט דעם האסטו מתקן געווען דיין חטא. זעלבע זאך איז אויך גוזל אדם, אפשר שיחזיר גזלו, ויתקן, דו האסט עפעס געגזל'ט, די חילוק פון גניבה מיט גזילה איז צו ער מאכט עס במחתרת, צו ער מאכט עס שטילערהייט כאילו קיינער זאל נישט כאפן דאס די גנב, אדער ניין די גזלן אפענערהייט, broad daylight קומט ער און באגזל'ט יענעם. אבער על כל פנים ווי ס'זאל נאר זיין די גניבה נאר געשען, דו קענסט עס מתקן זיין, גיי צו צום באלעבאס, איך האב דיך בא'גנב'עט, חטאתי עויתי פשעתי, נעם עס צוריק, איך צאל דיר צוריק, און מיט דעם האסטו מתקן געווען דעם חטא. אבל הבא על אשת איש, א מענטש וואס קומט אויף א אשת איש, ואסרה לבעלה, און דורך דעם וואס ער האט יעצט געוואוינט מיט דער פרוי באיסור, ווערט זי דאך אסור פאר איר מאן, מאכט ער דא עפעס א מורא'דיגע חורבן, ער מאכט דא קאלע א מאן מיט א פרוי, און פון דעם זאלסטו וויסן, נטרד מן העולם והלך לו, אזא מענטש זאלסטו וויסן, אויף דיר איז נישט דא קיין עצה, דו האסט געמאכט א מורא'דיגע חורבן, די עבירה וואס דו האסט געטון האט אויסגעלאזט צוויי זאכן, אז דו האסט א מאן מיט א פרוי וואס מער קען נישט וואוינען צוזאמען, און פון דעם זאלסטו וויסן, אויף דעם איז געזאגט געווארן מעוות לא יוכל לתקון. און נאכדעם ווען די גמרא זאגט ווייטער אבער די ברייתא איז ממשיך דארטן, רבי שמעון בן יוחאי אומר, אין אומרים בקרי גמל, אדער בקרי חזיר, אלא בקרי טלה. ער האט געטענה'ט, דאס איז נישט קיין גוטע וועג צו זאגן, דאס מיינט לא יוכל לתקון, וואס די מענטש וואס האט בועל געווען א פרוי, און יעצט קען זי מער נישט וואוינען מיט איר מאן, אה, זאלסטו וויסן דאס איז די מורא'דיגע עוולה. זאגט ער ניין, נישט דאס מיינט מען. אזוי ווי דו פארשטייסט, א מענטש וואס קען מקריב זיין א קרבן, קומט ער נישט צום כהן זאגן רב כהן, איך האב א גמל, זיי עס בודק צו עס איז דא א מום אויף דעם, צו איך האב א חזיר, איך בעט דיך זיי עס בודק צו עס איז דא א מום אויף דעם. פארוואס נישט? ווייל יעדער איינער ווייסט, דאס איז נישט קיין בהמה וואס מען קען מקריב זיין. און פאר דעם, דאס פאלט קיינעם נישט איין זאגן, אה, גיי מיר דאס יעצט מתקן זיין. נאר וואס, אלא בקרי טלה. דו האסט א טלה, וואס דאס נארמאל וואלט געווען א גוטע קרבן, קענסטו יעצט קומען פרעגן דעם כהן, איז דאס טאקע okay? קען איך דאס נוצן? זיי עס בודק פאר מיר צו נישט. און פון דעם טענה'ט ער, ווען דער פסוק זאגט אונז מעוות לא יוכל לתקון, א מענטש האט א צעבויגענע זאך קען איך מער נישט פאררעכטן, מיינט מען ס'איז געווען אמאל גלייך, בעצם וואלט עס געווען okay, נאר יעצט איז געווארן פארבויגן, יעצט פרעג איך דיר אה קען איך עס מתקן זיין? און אויף דעם זאגט דער פסוק ניין קענסט נישט. און פון דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, א מענטש וואס איז בועל א פרוי, דער מענטש קען זיין שוין א דער פארדארבענער מענטש א לאנגע צייט, נאר ביז יעצט האט נישט געהאט די opportunity, יעצט איז אונטערגעקומען איז ער געשפרינגען אויף דעם, און פאר דעם קען זיין אז דער מענטש איז שוין א rotten מענטש אלע יארן, און פאר דעם קען איך נישט זאגן ער איז געווען א גלייכע זאך, ער איז געווארן קאלע, און אויף דעם זאגט דער פסוק לא יוכל לתקון. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן ואיזה, ווען דו ווילסט וויסן וואס די לשון תקנה כאילו איך קען עס נישט פאררעכטן, זאלסטו וויסן איך רעד פון אזא סארט פאל, זה תלמיד חכם שפירש מן התורה, א תלמיד חכם איז אראפ פון וועג. און רבי יהודה בן לקיש אמר, מען רעדט שוין פון דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, ער איז געווען אמאל א קעי, יעצט איז ער אפגעפארן זאלסטו וויסן דאס איז עס. און אויף דעם זאגט ער רבי יהודה בן לקיש אמר, כל תלמיד חכם שפירש מן התורה, עליו הכתוב אומר, כציפור נודדות מן הקנה, כן איש נודד ממקומו. אזוי ווי א פייגל וואס שפרינגט ארויס, זי טאנצט ארויס דארט פון איר קנה, אזוי אויך זאלסטו וויסן דער מענטש, כן איש, אזוי פארגלייך איך דער מענטש וואס איז ארויסגעגאנגען פון בית מדרש, דער מענטש האט אפגעלאזט תורה לא עלינו, זאלסטו וויסן כן איש נודד ממקומו. ואומר, נאך א פסוק ברענגט ער, מה מצאו אבותיכם בי עול, דער אייבערשטער זאגט כאילו וואס האסטו געטראפן עפעס א עוולה אין מיך, כי רחקו מעלי מען איז עפעס אוועקגעגאנגען פון מיך. איז על כל פנים די גמרא פרעגט דא לכאו' איז א סתירה רבי שמעון בן מנסיא. אין די משנה זאגט רבי שמעון בן מנסיא, כ'וועל דיר מסביר זיין וואס די פסוק מיינט מעוות לא יוכל לתקון, דער מענטש וואס האט בועל געווען א פרוי, דאס אליינס איז נישט גענוג, און ער האט אויך ארויסגעברענגט פון דעם ממזרים, אה, דאס איז א פאל לא יוכל לתקון. מה שאין כן דא אין די ברייתא זאגט ער ניין, ס'איז גענוג דער פאל אליינס וואס דו האסט גענומען די פרוי, דו האסט זי יעצט אפגעשיידט פון איר מאן, זי קען מער נישט צוריק גיין, אה, דאס אליינס איז שוין גענוג. אן ממזרים, ניין ניין, מ'דארף נישט רעדן פון קיין ממזרים. און אויף דעם פרעגט די גמרא, איין מינוט וואס טוט זיך, יא ממזרים צו נישט ממזרים? און אויף דעם ענטפערט די גמרא לא קשיא זאלסטו וויסן, ס'איז נישט קיין סתירה רבי שמעון בן מנסיא, כאן באחותו פנויה. אין די משנה רעדט מען פון א פאל וואס האט בועל געווען לא עלינו זיין שוועסטער וואס איז געווען א פנויה, און פאר דעם אוודאי דא א איסור כרת, און אוודאי די קינדער זענען ממזרים, אבער ער האט דא נישט אפגעטיילט א פרוי פון א מאן, ווייל זי איז געווען א פנויה, און פאר דעם דארף רבי שמעון בן מנסיא זאגן די משנה, אז דו ווילסט פארשטיין וועלכע פאל, אין דעם פאל מוז זיין אז הוליד ממנו בנים, אז ס'זאל אויסקומען דא ממזרים, ווייל ווען נישט פאר דעם, אוודאי האט געטון א מורא'דיגע עוולה, אוודאי, אבער תשובה קען ער מאכן, ווייל ס'איז גארנישט ארויסגעקומען קיין תוצאה איז גארנישט געשען, זי קען נאך גיין חתונה מיט א צווייטן, זי האט נישט געהאט קיין מאן, זי איז נישט געווארן separated, קיין קינדער נישט ארויסגעקומען, איז פאר דעם די משנה דארף רעדן א פאל וואס איז דא ממזרים. מה שאין כן כאן באשת איש, מה שאין כן די ברייתא רעדט אין א פאל וואס איז א אשת איש, און פאר דעם זאגט די ברייתא אה, א אשת איש, ער האט יעצט מורא געמאכט די מורא'דיגע חורבן האט ער געמאכט, ער האט אפגעטיילט א מאן פון א פרוי, זיי קענען נישט וואוינען צוזאמען יעצט, אויב אזוי ווער דארף רעדן פון קינדער, ווער דארף רעדן פון ממזרים, די חורבן אליינס, מ'האט גענומען די פרוי זי קען מער נישט צוריק גיין צו איר מאן, דאס אליינס איז גענוג, און פאר דעם דערמאנט מען נישט קיין ווארט פון ממזרים. ואיבעית אימא, אז דו ווילסט וועל איך דיר געבן נאך א תירוץ, הא והא באשת איש, סיי די ברייתא סיי די משנה רעדט זיך פון אשת איש, איי עס איז דאך א סתירה, אויף דעם זאגט ער ניין ולא קשיא, כאן באונס, די משנה רעדט זיך אין א פאל וואס איז א אונס, ער האט מאנס געווען די פרוי, איז פארדעם זי מעג נאך אלץ צוריק גיין צו איר מאן, אויב אזוי ווען איז דאס א פאל פון מעוות לא יוכל לתקון? דאס איז נאר אין א פאל וואס איז טאקע דא ממזרים, דערמאנט די משנה ממזרים. מה שאין כן כאן ברצון, מה שאין כן די ברייתא רעדט זיך אין א פאל וואס איז געווען ברצון, אויב אזוי ווערט זי דאך טאקע אסורה לבעלה, אז ס'ווערט אסורה לבעלה, דאס איז שוין א מורא'דיגע חורבן, דארף איך נישט צוקומען צו רעדן פון ממזרים. ואיבעית אימא דו ווילסט וועל איך דיר געבן נאך א תירוץ, הא והא באונס מען רעדט פון א אונס. איי אויב אזוי ווייטער האב איך דאך א סתירה, ולא קשיא איז נישט קיין סתירה. כאן באשת כהן, די ברייתא רעדט אין א פאל וואס איז א אשת כהן, און פאר דעם ביי אשת כהן זאלסטו וויסן קען זי נישט צוריק גיין צו איר מאן, און פאר דעם זאלסטו וויסן אפילו עס איז געווען באונס, יא אבער ביי כהן, ווי רשי ברענגט דעם פסוק, מען לערנט עס פונעם פסוק, זי קען שוין מער נישט צוריק גיין צו איר מאן. אויב אזוי האט ער געמאכט דא א מורא'דיגע חורבן, דארף איך נישט רעדן פון קיין ממזרים. מה שאין כן כאן באשת ישראל, מה שאין כן די משנה רעדט אין א פאל פון אשת ישראל, קען זי דאך יא צוגיין צום מאן ווייל ס'איז געווען באונס, אויב אזוי די גרויסע חורבן וואס ער האט געמאכט, אה ס'איז דא ממזרים, יעצט איז דאס א זאך וואס מ'קען מער נישט מתקן זיין. איז אז מ'האט שוין גערעדט פון דעם תלמיד חכם, זאגט די גמרא, איך וועל ברענגען א פסוק אין זכריה, אל היוצא ולבוא אין שלום. זאגט ער אזוי, אמר רב, ס'איז א פסוק אין זכריה, און באמת רעדט זיך דארט אין פסוק אז פארן בית שני, די מענטשן זענען געקומען און געגאנגען אין ארץ ישראל, מ'האט אזוי מורא געהאט דארט, און די אייבערשטער זאגט די גאנצע ארץ ישראל איז ממש א סכנה צו גיין דארטן, אזוי ווי ענק האבן זיך דיסטאנצירט פון מיך, איך האב זיך אוועקגערוקט פון ענק אויכעט. אבער אמר רב, זאגט רב, זאגט צו וויסן, כיוון שיוצא אדם מדבר הלכה לדבר מקרא, שוב אין לו שלום. א מענטש וואס ליגט אין הלכה, און ער לייגט זיך אריין אין הלכה, און שפעטער איז ער מחליט ווייסט וואס ניין, לאמיר צוריק גיין נאר לערנען פסוקים, און פון די פסוקים פון דארטן וועל איך שוין קענען ארויסנעמען די הלכות. אויף דעם זאגט מען ניין זאלסטו וויסן, עס איז אדורכגיין די פסוקים, עס נישט טרעפן דארטן די הלכה ווי עס דארף צו זיין, עס טרעפן סתירות, זאכן זענען זייער פארמאכט, זייער, עס נישט זייער, עס נישט צוקומען צו די עומקא של הלכה. אז דו ווילסט דיך פארשטיין הלכה, מוזט דיך אמת טיף אריינלייגן הלכה, אוודאי וועסטו אייביג צוריק קומען צו די פסוקים, אבער נאר לערנען די פסוקים, וועט דארטן עס נישט צוקומען צו קיין פסק הלכות. ושמואל אמר, שמואל זאגט, זה הפורש מתלמוד למשנה, זעלבע זאך, איינער וואס לייגט, ער לערנט גמרא, וואס הייסט, גמרא, די וועג וואס זיי האבן עס געהאט, ס'איז געווען פשוט פון רבי צו תלמיד איבערגעבן על פה, אבער די ווארט איז דאך אייביג, מען האט געהאט משניות וואס איז געווען סתירות, מען דארף מאכן לקימתות, הכא במאי עסקינן, און חסורי מחסרא, געוויסע וועגן וואס מען דארף פארשטיין משניות. דאס קען איך אלעס נאר מאכן ווען איך האב תלמוד, דאס הייסט איך ווייס, איך האב די מסורה פון רבי צו תלמיד, און איך לערן תלמוד, פארשטיי איך ווי דארף איך טוישן גירסות, ווי דארף איך מאכן אנדערע לקימתות. און דער מענטש זאגט ווייסט וואס ניין ניין ניין, איך לערן נאר משניות. יא, פון משניות אליינס, עס נישט אנקומען צו די פלאץ ווי ווען דו וואלסט געלערנט תלמוד. רבי יוחנן אמר אפילו מתלמוד לתלמיד, אז וואס אפילו א מענטש וואס לערנט תלמוד ירושלמי, שפעטער זאגט ער ווייסט וואס איך וועל אוועק גיין פון תלמוד ירושלמי איך וועל אפגיין צו תלמוד בבלי, אויף דעם אויך, וויבאלד תלמוד בבלי איז געווען מער פארמאכט דארף מען האבן אסאך מער יגיעה אין דעם, אסאך מער נישט קלארקייטן, אז דו האסט געלערנט ירושלמי, און פון ירושלמי זאגסטו איך וויל גיין צו בבלי, פון ירושלמי וואלסטו געהאט א מער קלארקייט, גייסטו צו בבלי זאלסטו וויסן, ווייטער פון דעם וועסטו האבן פארלוירן. אנדערע זאגן פונקט פארקערט, מתלמוד מיינט דו גייסט פון בבלי גייסט צו ירושלמי, פון דעם זאלסטו וויסן עסטו האבן א חסרון פון דעם. זאגט די הייליגע משנה, היתר נדרים פורחים באוויר. דער פאקט אז מען קען גיין התרת נדרים צו א חכם, און דער חכם זאגט דיר זאלסטו וויסן, יא, איך הער, דו האסט טאקע א פתח, דו האסט נישט געקלערט פון דעם זאכן וואלסטו ווען געוואוסט, יא, טאקע, זאלסטו וויסן, פיין איך בין דיר מתיר דעם נדר. יעצט אז מען קוקט אריין די תורה, זעה איך א טאטע קען מפר זיין, איך זעה דער מאן קען עס טון, אבער דער חכם זאל קענען קומען און זאגן אה, דער נדר, יא, ביסט גערעכט, ווייסט וואס איך בין עס דיר מתיר, דאס באמת זעט מען נישט קיין פסוק. און פאר דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, היתר נדרים פורחים באוויר, ואין להם על מה שיסמכו. אז דו העסט נאר לערנען תורה, העסט נאר לערנען תורה שבכתב און זוכן ווי זעה איך אזא היתר פאר די חכם אז ער קען מתיר נדר זיין, זאלסטו וויסן ס'איז פורח באוויר העסט עס נערגעץ נישט טרעפן. און די גאנצע זאך וואס מיר ווייסן אוודאי ס'איז יא דא אזא זאך, איז פשוט ווייל אונז האבן עס געהאט במסורה וואס אונז האבן באקומען, דאס איז דאך געווען א הייליגע תורה שבעל פה וואס משה רבינו האט איבערגעגעבן פאר כלל ישראל, און דאס איז א חלק פון תורה שבעל פה. אוודאי נאכדעם וואס מען ווייסט עס איז שוין דא רמזים, ווי די גמרא וועט שוין ברענגען פינף אנדערע מקורות, ווי קען איך עס צושטעלן, וואס איז די לימוד דערפאר, אבער דו קוקסט עס פשוט זוכסט עס אין ספר תורה, ווי זעה איך אזא זאך, זאלסטו וויסן, אין להם על מה שיסמכו עסט נישט טרעפן אזא סארט זאך. הלכות שבת, חגיגות, דאס איז פשוט הלכות שבת, הלכות פון חגיגות ווי אונז האבן יעצט געלערנט ביז אהער, והמעילות, די דין פון מעילה בהקדש, הרי הם כהרים כהררים התלויים בשערה, אזוי ווי בערג וואס ווערן suspended אויף א האר, דאס מיינט צו זאגן, יא ס'איז דא א מקור אין די תורה דערפאר, אבער דו זוכסט פונקטליך פרטים ווי און וואס און ווען עס באמת נישט טרעפן. פאר דעם זאגט ער שהן מקרא מועט, עס טרעפן זייער איינצלנע פסוקים, אבער ביי הלכות מרובות, ס'איז דא א געוואלד הלכות וואס זענען א חלק אלעס פון דעם topic. הדינין, דיני ממונות, ועבודות, דאס הייסט עבודות אויפן קרבן, הטהרות וטמאות, דיני טהרות מיט טמאות, דיני עריות, יש להן על מה שיסמכו, אויף דעם קוקסטו אריין די תורה, אויף דעם איז דא אסאך מער פסוקים, אסאך מער מפורש, והן הן גופי תורה, און אויף דעם זאגט ער דאס ווערט אנגערופן גופי תורה, און די גמרא שפעטער וועט שוין זאגן וואס מיינט עס נאר דאס איז גופי תורה, וואס מיט אלע אנדערע זאכן, דאס וועלן מיר לערנען פאר די גמרא ווען מען קומט אן דארטן. זאגט די הייליגע גמרא, תניא, רבי אליעזר אומר, יש להם על מה שיסמכו. דאס הייסט די משנה האט אונז געזאגט, די גאנצע געדאנק פון התרת נדרים דורך א חכם, קוקסט אריין אין די תורה וועסט נישט טרעפן אזא סארט זאך. נאר וואס אוודאי ס'איז במסורה, חס ושלום וחס ושלום נאכאמאל, צו זאגן אז doesn't exist, אוודאי ס'איז דא, און דאס איז די מסורה וואס אונז האבן באקומען פון משה רבינו, און דאס איז אדורכגעגאנגען פון תורה שבעל פה פון רבי צו תלמיד צו תלמיד צו תלמיד, אוודאי, אפגערעדט. נאר זאגט ער זאלסטו וויסן, איך וועל דיר טרעפן א פסוק יא ווי מען קען עס ערגעץ טרעפן דארטן. זאגט ער אזוי, שנאמר אין פסוק שטייט כי יפליא. אז מען קוקט אריין דארטן ביי די ערכין, זאגט די תורה דבר אל בני ישראל ואמרת אליהם, איש כי יפליא נדר בערכך נפשות לה'. דאס הייסט א מענטש וויל געבן זיין ערך. איז ווייטער דארטן זאגט די תורה די לשון כי יפליא. כי יפליא מיינט ווען דו גייסט עס קלאר ארויסזאגן, דו זאגסט קלאר וואס וויל איך דא טון. יעצט למעשה שטייט נאכמאל דאס ווארט כי יפליא, ווען די תורה רעדט פון א נזיר, זאגט די תורה אויך דבר אל בני ישראל ואמרת אליהם, איש או אשה כי יפליא לנדור נדר נזיר להזיר לה'. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן שתי פעמים, וואס איז די צוויי מאל וואס די תורה דערמאנט דאס ווארט כי יפליא, זאג עס קלאר ארויס. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אחת הפלאה לאיסור, די ערשטע מאל וואס עס שטייט, וויל די תורה דיר זאגן זאלסטו וויסן, ווען דו מאכסט אן איסור, דו מאכסט א נדר, דו גייסט עפעס דא מקבל זיין, זאג עס קלאר ארויס וואס האסטו אין פלאן, וואס זאל זיין אסור וואס זאל זיין מותר, זאג עס קלאר ארויס. און שפעטער, ואחת הפלאה להיתר. אבער איינס איז אויכעט פארקערט, ס'איז דא א קלאר רעדן ווען איך וויל עס מתיר זיין. דאס הייסט די תורה זאגט זאלסטו וויסן, אמאל קומסטו שפעטער און דו האסט געמאכט טאקע א נדר, אבער דו האסט נישט געכאפט די תוצאה, וואס איז שפעטער די פאלונג וואס קומט ארויס דורך דעם וואס איך האב געמאכט דעם נדר. אה, פון דעם האב איך נישט געטראכט, פון יענץ האב איך נישט געטראכט, אז ס'גייט מאכן אזא חורבן דאס האב איך נישט געטראכט. און דאס איז די צווייטע מאל אפילו ווען דו קומסט צום חכם זאג פארן חכם, יא איך האב געמאכט דעם נדר, איך האב עס קלאר ארויסגעזאגט, אבער איך האב נישט געכאפט די תוצאות וואס ליגן אינעווייניג. און פאר דעם זאגט די תורה זאלסטו וויסן, ס'איז דא א צווייט מאל וואס דו גייסט עס קלאר ארויסרעדן, ווען דו שטייסט ביים חכם און דו ביסט אים מסביר דיין פתח פארוואס דו קענסט נישט האלטן דעם נדר, און אויף דעם וועט ער זאלסט, אויף דעם וועט ער גיין נעמען דעם נדר און ער גייט עס טאקע מתיר זיין פאר דיר. איז זעה איך דא טאקע א רמז, א געדאנק אין א פסוק, וואס די תורה חזר'ט עס איבער צוויי מאל צו זאגן זאלסטו וויסן, אה, ס'איז דא אזא מושג, גיי מתיר זיין א נדר פארן חכם. רבי יהושע אומר, רבי יהושע קומט א צווייטע מהלך און ער זאגט, יש להם על מה שיסמכו. ווייטער, די געדאנק אז די חכמים זאל קענען מתיר זיין, יש להם על מה שיסמכו, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, אשר נשבעתי באפי. דאס שטייט דארטן אויפן דור המבול, כאילו דוד המלך זאגט עס אין תהלים אויפן אייבערשטן, וואס דער אייבערשטער האט געזאגט אשר נשבעתי באפי, אם יבואון אל מנוחתי, צו די דור המדבר, צו זיי זאלן אנקומען קיין ארץ ישראל, כאילו אשר נשבעתי באפי, און אויף דעם טייטשט ער אויס, באפי נשבעתי, דער אייבערשטער כאפט זיך כאילו, די נדר, די שבועה וואס איך האב דא געמאכט, דאס האב איך געטון מיט א מורא'דיגע צארן, מיט א מורא'דיגע אויפגערעגטקייט, נאך די גאנצע מעשה מיט די מרגלים, וחזרתי בי, און אויף דעם זאלסטו וויסן איך קען מיך חוזר זיין אויף דעם, דאס הייסט דאס האב איך געמאכט באפי. זעה איך ווייטער דא איז א מושג אז א מענטש זאגט עפעס, אבער ניין איך וויל שפעטער צוריקציען, און ווי אזוי קען איך עס צוריקציען? דורך דעם וואס איך גיי צום חכם. רבי יצחק אומר, רבי יצחק זאגט, יש להם על מה שיסמכו. איך וועל דיר געבן נאכאמאל עפעס א געדאנק, נאך א פסוק ווי דו קענסט עס זען אין די תורה, דעם געדאנק אז מען קען גיין צום חכם און ער זאל עס מתיר זיין. שנאמר, וויבאלד אין פסוק שטייט דאך דארטן כל נדיב לב. די תורה זאגט אונז, קחו מאתכם תרומה לה' כל נדיב לבו יביאה את תרומת ה' זהב וכסף ונחושת. דאס איז ווען מען געגאנגען פאר די משכן האט מען דארטן גענומען די נדבות. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן וואס הייסט כל נדיב לב. נדיב לב איז לשון הווה. נאר וואס, ס'מוז זיין יעצט נאכאלץ אין א מצב פון נדיב לב. אויב יעצט האסטו שוין געטוישט, איז דעמאלטס קען איך טוישן וואס איך האב פריער געוואלט. זע איך ווייטער דעם זעלבן געדאנק, אז אמאל דער מענטש וויל זיך עפעס טוישן, און זאגט פריער געווען האב איך אזוי פארשטאנען, יעצט אבער פארשטיי איך אנדערש, וויאזוי גיי איך עס טוישן? דאס דורך דעם וואס איך גיי צום חכם. חנניה בן אחי רבי יהושע אומר, יש להם על מה שיסמכו, שנאמר ווי ס'שטייט אין פסוק, נשבעתי ואקיימה לשמור משפטי צדקך. אז דוד המלך זאגט אין תהלים, נשבעתי ואקיימה, כ'האב געמאכט די שבועה און כ'וועל עס טאקע מקיים זיין. וואס הייסט מקיים זיין? האסט דאך געמאכט א שבועה. אלא מאי ס'איז דא אזא מושג, איך קען נעמען די שבועה און איך קען עס מתיר זיין. און אויף דעם זאגט ער ניין זאלסט וויסן נשבעתי ואקיימה. זע איך ווייטער אז ס'איז דא אמאל אזא זאך, א מענטש האט געזאגט געוויסע רייד, און געמאכט א נדר, און למעשה דארף ער עס גיין מתיר זיין. און פון דעם זעסטו ווייטער עפעס א שטיקל רמז צו דעם גאנצן געדאנק, אז איך נעם מיינע ווערטער וואס איך האב פריער זיך אונטערגענומען, און למעשה נעם איך זיי אוועק. ווי אזוי? דאס איז דורכ'ן חכם, דאס איז דא ליגט דא די רמז אינעם פסוק. אמר רבי יהודה, אמר רב יהודה אמר שמואל, זאגט רב יהודה, איך האב נאך עפעס א מימרא בשם שמואל, און ער זאגט אזוי, אי הוית התם, ווען איך וואלט געווען דארטן, זאגט רב יהודה, וואלט איך געזאגט א שיינע זאך בשם שמואל, אמרי לי וואלט איך געזאגט אזוי, דידי עדיפא מדידכו, דאס איז אלעס געווען תנאים וואס יעדער גייט זיך זיין וועג, איך וועל ברענגען אסאך א בעסערע וועג, שנאמר אין פסוק שטייט לא יחל דברו, און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן די תורה זאגט און ער דער מענטש לא יחל דברו, הוא אינו מוחל, אדער הוא אינו יחל, אבל אחרים מוחלין לו, די תורה אליינס זאגט זאלסטו וויסן, ער אליינס לא יחל דברו, האסט געזאגט, דארפסטו האלטן. אבער אנדערע, זיי קענען עס יא מאכן פאר דיך. אה, ווער די אנדערע? פונעם טאטן רעדט מען דאך שוין, פונעם מאן רעדט מען דאך שוין. אה, ווער איז דאס? זאלסטו וויסן דא אזא זאך ווי גיין צום חכם, און דער חכם ער וועט דיך מתיר זיין דיינע ווערטער. אמר רבא זאגט רבא, לכולהו אית להו פירכא, די אלע תנאים וואס מען האט פריער געהאט זאלסטו וויסן זיי קען מען אפפרעגן, לבר מדשמואל דלית ליה פירכא, חוץ די לעצטע דא יעצט וואס שמואל האט אונז געזאגט זאלסטו וויסן, דאס איז פעסט, אויף דעם איז נישט דא קיין אפפרעג. און ער זאגט אזוי, די מיט רבי אלעזר, אויב ווילסטו גיין צו רבי אליעזר, דאס הייסט ער געהאט די ווארט כי יפליא כי יפליא, די צווייטע כי יפליא זאגט אונז אז ס'איז דא א צווייטע מאל וואס די מענטש רעדט קלאר אויס, דאס איז פארן חכם, קען איך דיר זאגן ניין, אפשר דילמא כרבי יהודה, אפשר די תורה וויל דיר זאגן עפעס א צווייטע זאך, אזוי ווי רבי יהודה האט שוין גע'דרש'נט, שאמר משום רב טרפון, דתניא רבי יהודה אמר משום רב טרפון, לעולם אין אחד מהן נזיר שלא ניתנה נזירות אלא להפלאה. זאגט אינטערעסאנטע זאך. צוויי מענטשן גייען זיך אונטערוועגנס, צוויי חברים, ראובן מיט שמעון. און פון די זייט, פון דערווייטנס, זעען זיי א מענטש וואס קומט אקעגן זיך. זאגט ראובן צו שמעון, יענער איז א נזיר, און אויב יענער איז טאקע א נזיר, על איך אויך מקבל זיין נזירות. שמעון זאגט, ניין, יענער איז דאך נישט קיין נזיר, אויב איז ער נישט, על איך מקבל זיין נזירות. דאס הייסט יעדער איז באמת זיך שטעלט זיך, איך גיי מקבל זיין נזירות אויב איך בין גערעכט, און שמעון זאגט, ניין, איך גיי מקבל זיין נזירות אויב איך בין גערעכט. יעצט אין די בשעת מעשה ווען איך קען נאך נישט זען ווער וואס קומט אקעגן מיך, און נאך צו ווייט, איך ווייס נישט איז ער יא א נזיר נישט קיין נזיר, איז זייערע ווערטער שטייט עס דא אין די לופט, איך ווייס נישט צו ראובן גייט ווערן א נזיר צו שמעון גייט ווערן א נזיר. און אויף דעם האבן זיי געזאגט בשם רב טרפון זאלסטו וויסן, אזא סארט נזירות דאס איז גארנישט. פארוואס ווייל די תורה זאגט אונז כי יפליא, ווען דו גייסט דא זאגן דיין נדר, דו גייסט דא מאכן דיין נזירות, מוז דאס זיין אינגאנצן קלאר יעצט בשעת דו ביסט מקבל נזירות, אז דו ביסט מקבל דו גייסט זיך נישט מטמא זיין למתים, דו גייסט זיך נישט שערן, דו גייסט נישט טרינקען קיין וויין, כי יפליא עס מוז זיין א קלארע רייד, די מינוט וויל איך וויסן, ביסט עס מקבל יעצט ריכטיג צו נישט, אה וואס גייט געשען שפעטער ווער קומט, דאס הייסט נישט קיין נזירות מקבל געווען. און פון ווי ווייסטו דאס? פון כי יפליא. און פון דעם זאגט ער, אה דו וועסט נוצן דאס כי יפליא צו זאגן מ'קען עס מתיר זיין דורך א חכם. ניין איך דארף עס האבן, רב טרפון האט געזאגט. און פון דעם זאגט ער דעם חלק די לימוד דאס קען איך דיר אפפרעגן. און פון דעם זאגט די גמרא ווייטער, אימא דרבי יהושע ווייסטו וואס, לאמיר גיין צו רבי יהושע וואס אונז האבן געזאגט אשר נשבעתי באפי. אפשר דאס? דאס איז זיין א ראיה. און אויף דעם זאגט די גמרא, ניין, דילמא הכי קאמר, פארקערט, דו האסט געוואלט דרש'נען אשר נשבעתי באפי, פארקערט, איך האב עס געמאכט א שבועה בשעת געווען אין אפי, און פון דעם זאלסטו וויסן איך קען עס מתיר זיין. און אויף דעם זאגט זיי, פארקערט, דילמא הכי קאמר, באפי נשבעתי ולא אהדרינהו ביה. פארקערט, איך האב עס געמאכט, און אפילו אין א מצב וואס איך בין געווען באפי, זאלסטו וויסן, ניין, איך גיי עס האלטן, אם יבואון מנכסי זיי גייען קיינמאל נישט קומען. און פארקערט, איך קען נישט מתיר זיין א זאך. און פאר דעם נוצן דעם פסוק צו ברענגען א ראיה מ'קען מתיר זיין א נדר קענסטו ווייטער נישט ברענגען. און ווייטער זאגט ער, אימא דרבי יצחק, אויב ווילסטו זאגן מ'לערנט זיך ארויס פון רבי יצחק וואס מ'לערנט דארטן כל נדיב ליבו, אויף דעם זאג איך דיר אויך דילמא לאפוקי מדשמואל, דאמר שמואל, גמר בליבו, צריך שיוציא בשפתיו. ערשט ווען די תורה זאגט אונז דארטן, כל נדיב ליבו, זאלסטו וויסן די תורה וויל דיר מחדש זיין אינטערעסאנטע זאך. נארמאל ווען דער מענטש האט א מחשבה איך גיי מאכן א נדר, איך גיי מאכן א שבועה, די מחשבה אליינס דאס איז גארנישט. ער מוז עס ארויסזאגן פון מויל, איך מאך א נדר, איך מאך א שבועה, איך טו עפעס. מיין מחשבה דאס איז גארנישט. והא קא משמע לן, זאגט מיר די תורה כל נדיב ליבו צו זאגן זאלסטו וויסן אף על גב דלא הוציא בשפתיו, זאלסטו וויסן ביי נדר הקדש איז אנדערשט, אז דארטן אפילו עס נאר נדיב ליבו איז נאר געווען אין הארץ, איי ווי ער דארפסטו שוין גיין ברענגען. דארטן העלפט יא מחשבה. און אויב אזוי זאג איך דיר ווייטער דעם פסוק איז נישט איבריג צו זאגן אה מען קען האבן א חכם וואס קען מתיר זיין. דער פסוק איז צו זאגן ביי נדר הקדש אז דיין מחשבה אליינס איז גענוג. און פאר דעם זאג איך דיר ווייטער פון דארט ברענגען א ראיה די חכם קען מתיר זיין, דאס איז נישט קיין ראיה. לאמיר גיין צום לעצטן פון די פיר. אימא דחנניה בן אחי רבי יהושע. וואס ער גענוצט דעם פסוק נשבעתי ואקיימה, אויף דעם זאגט ער, דילמא כרב גידל אמר, דו האסט געוואלט זאגן א נשבעתי און ער זאגט ואקיימה, אה זעכסט דא א וועג ארויס, זאגט ער ניין, דילמא כדרב גידל אמר רב, דאמר רב גידל אמר רב, מנין שנשבעין לקיים את המצוה, אפשר א מענטש וואס מאכט א שבועה גיי מקיים זיין א מצוה, אפשר, ס'איז גארנישט, דו דארפסט anyways מאכן די מצוה, ווער ביסטו צו גיין מאכן א שבועה? אויף דעם זאגט יא, שנאמר נשבעתי ואקיימה לשמור משפטי צדקך, זאגט מיר די תורה זאלסט וויסן דא איז א מצוה דו קענסט מאכן א שבועה פאר מצוה, און פאר דעם זאגן די פסוק איז איבריג אויך קענסט זאגן אה דער חכם קען גיין מתיר זיין, זאגט ער ווייטער נישט דא קיין ראיה פון דארטן, און פאר דעם זאגט די גמרא אלא דשמואל לית ליה פירכא, די ווערטער פון שמואל וואס ער האט געלערנט פון ליחל דברו, אויף דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן פון דעם דא איז נישט דא קיין וועג ארויס, ווייל דא קען איך קלאר מדייק זיין, ער זאל נישט קענען מייחל זיין, ער דארף האלטן זיינע רייד, אבער אחרים זיי קענען עס יא טון. און אויף דעם זאגט די גמרא, אמר רבא, ואיתימא רב נחמן בר יצחק, היינו דאמרי אינשי, טבא חדא פפילטא חריפתא, ס'איז בעסער איין גוטע פעפער צו איין קערל פון א שטארקע פעפער, ממלא צינא דקאי ווי א גאנצע cup פול מיט פעלענס. דאס הייסט אמאל א גוטע שארף ווארט איז אסאך בעסער ווי אסאך אנדערע זיסע זאכן. און פאר דעם די אלע תנאים פריער געברענגט יעדער האט זיך פרובירט זיין פסוק, איז קומען שמואל און געזאגט איין שארפע זאך איין גוטע זאך איין זיצעדיגע זאך, אויף דעם זאג איך זאלסטו וויסן, דאס זיצט און דאס קען מען טאקע נישט אפפרעגן. און פון דעם וואס די תורה זאגט מיר לא יחל דברו לערן איך טאקע ארויס, ער קען נישט, אבער א צווייטער קען יא. ווער איז דער צווייטער? דאס איז דער חכם, ווען ער האט א גוטן פתח קען ער גיין צום חכם און ער וועט עס מתיר זיין.